Ibwega sana mutegeri o Meru TV nontu bwa kugwatana nani kiri mubango uyu atukuri Kimiru. Mubango uyu ukomba kwithwa yukuyira ntuku cionthe cia Ijumaa. Aki aja kiri metha ya Meru TV, nkomba kwithwa ngita ntere mwanya mwanya kuma Thusi mwanka Ntonyiri, kenda nkoreria mubango uyu na njira imwe taruki, kenda tumba kwithwa inya tukigwiranirua. Nathe? Kwega buru baba. Naomba kwithwa wimbira ritwa riaku na umite rutere ruriku? Mbitwa Peter Carlos, kana Kalulu, umite rutere rwa Mikinduri, Kenyera mbega. Ati? Kenyera njega. Yeah, boy. Indi ndina kiuria kimwe kiri uwe. Ria ntai. Ngwata ntai? Rwata. Arurite ritho ritune? Imweri. Ari. Eh? Arurite ritho ritune? Ritune mulevi. Twina nguku ithatu. Na nguku ithatu icio leleti kanyoni kari iguru. Indi ri nkuri ri, imetho yana yakomba kwithwa yoleleti kanyoni karia kari aria iguru? Imetho ya nana. Yaani, ya thikiria, twina nguku ithatu. Ii. Na nguku ithatu cioleleti kanyoni karia aria iguru. Ii. Imetho yana yakomba kwithwa yoleleti kanyoni karia? Metho riria kaelele kanyoni karia, imetho ya nana nontu inya yakwa yeli yario. お前はもう死んで。 Ari, i nguku tukwariria? Ii. Nguku irithaa ciina metho jatanthatu. Yathikiri kiuria ki bwega. Kwina kanyoni kari ara. Na nguku ithatu icikoleletie. Imetho yana ya nguku ii akomba kwithira yakoleletie. Metho jatanthatu. Nguku ri, yolela cia muntu kana yolela cia atia? Metho ya nguku yethaa yeki atia? Oh, irithaa yelitwe metho jathatu. Yelagia rutere. Irithaa ina metho jathatu. Meru County ri, twari a ngavana bana. Baili. Kaa twina ngavana bana. Mongere rwari twina bathatu. Bathatu? Bara baethirite bai ngavana. O baili ni uriku? O baili i Kiraitu Murungi. Oh, bathatu. O bathatu i Kawira Mwangaza. A munini oke no? Ntwethingia. Mambo? Poa. Unaweza niambia jina yako na umetoka maeneo yapi? Naitwa Ruth na nimetoka Meru. Meru? Na hujui Kimeru, wewe ni Mkikuyu? Eh. Ni sawa. Kwa hivyo unaweza kuwa uko mixed reaction ya huko na huku. Eh. So niko na swali kwako. Nataka uulize babako, "Baba, mi ni mtoto wako wa ngapi?" So muulize na Kizungu. "Baba, mi ni mtoto wako wa ngapi?" 2 hours later. Hauna jibu? Aya, basi nikuulize, Ruto ni rais wa Kenya, si ndio? Na ako na watoto wake ambao tunawajua. So wewe kama mkaaji wa hapa Meru, unatambua Ruto kiaje? Like, unajua watoto wake ni wangapi? 2000 years later. Ruto ako na watoto wangapi? Sijui. Nate? Kwega. Noombe kwithwa witwa ritwa riaku na kethirwa umite ruteere rwa Meru. Ii, uni mbitwa Brian Mwiti. Uni ndi mukari wa around aja. Ii, ndi mukari wa around aja. Kuu indi ndi na kiuria kimwe kiuwe. Ii. Gwata ntai? Kugwata. Kiuga kimwe muntu nthaka. Ai, Senta Mburuti. Funke, ayé mi, tèmi, bá mi. Senta Mburuti. What? Bro, what are you talking about, man? Kiuga kimwe muntu nthaka. Ai! Kimiru kiu ma kiundema. Weka uri mwaka uriku? Mwaka jwa guciarwa? 201. Waikara buru. Ende ndi na kiuria kingi kiuwe. Meru County ri, yari a gavana bana? Ii, na bari ba, aina ndi bakinya bathatu. Continue. Bathatu, o mbere nu? Ari Bwana Peter Gatira Munya. Wa beli? Wa bairi ari Bwana Honorable Kiraitu Murungi. No bathatu. O bathatu i mami wetu Kawira Mwangaza. No, ko wendete siasa uu kana ni? Siasa ntiumba ukwira ketha nciendete. Kiuria kingi ri, nwisi tongue twister? Tongue twister incije. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria mbeca inyanya thaa inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, na akuria mbeca inyanya thaa inyanya. Nice. Twite ndi na haraka, nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria mbeca inyanya thaa inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya, agatwira nyanya. Ah! Hello, no umbe kwithwa wimbira ritwa riaku na umite rutere ruriku? Uni mbitagwa Victor, nyumite rutere rwa Chuka. Chuka? Kuu Igamba Ng'ombe? Igamba Ng'ombe. Ene ri, nkurie kwina tongue twister. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria mbeca inyanya thaa inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria nyanya inyanya thaa inyanya. Twite haraka haraka indi. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria mbeca inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, agakuria mbeca inyanya thaa inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya inyanya, akuria nyanya inyanya thaa inyanya. Nyanya ambira untwire nyanya, agakuria mbeca inyanya. Ibwega sana mutegeri nontu bwa kugwatana nani kiri mubango uyu ya Tukurie Kimiru. Ingwitikia ukugwiru na twonane ringi kiri Juma iu ingi ijite. Ritwa riakwa ni Boniface Muriithi.